Hallelujah. Tuzan bantukin caan ṭha a kan zaangfahtu hmasat bik ah kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Tuzan zong hika zawn hmun ah ka pa zong zing na ceu deuh dam tein a phan i kan Bawipa Jesuh Khrih min kan thangṭhat. Cun kan hnu ah khan kanmah cacawn niruk ni zan kha rual relrem lonak ruangah khan te kan vun lim lai ti kan rak zumhmi kha kan vun tlolh caah khan kan ngaithiam u. Ka pa zong kan ngaithiam ti kha zaangfah nawl ka han ka van in duh. Le minung tam kan si caah khan te kan von rin deuh sual zong si cun le pakhat le pakhat kan caan ai khah lo tuk ruangah khan kha bantuk tete kha a von um tawn i na vun kan theihthiam i kan i lawm tuk. E tuzan cu ka pa nih khan dal 20 le dal 9 khan a vun kan kalpi lai i internet line a ṭhat le Bawipa nih a kan zaangfah si cun a dih tiang zong maw cu le a dih lo khi zei kan ti lai kan caan nih a sining paoh in khan a kan kalpi te lai. E ka hin cathiang kai thimmi te kha ka vun rel lai i kal tawn ning te khan ka pa nih khan thla kan campiak lai cuticun kan caan kan vun domh ko hna lai. Tuzaan kai thimmi Biakam Thar chungin Hebrew dal li caang 12 chung te khan ka vun rel lai. Pathian bia cu a nung i a ṭhawng, kaphnih har vainam nakin a har deuh, hlanglak in a cheu khawh, nunnak le thlarau an i tonnak tiang, hliahcang le thlik an i tonnak tiang a cheu khawh, minung lungthin duhnak le ruahnak vialte kha a hngalh dih. Cathiang relmi Bawipa nih a tharchuahnak kan pek piak ko seh. Ka pa ram thlacam ding Jesuh min ka sawm. Thla ka cam lai. A thianghlim a kan dawtu kan Pa, leicung ah kan cawl kan canghnak tikah hin na bia hawikomhnak relrem lonak hna a rak um tawn i zinghnih kan i dinh hnu ah tu caan zong ah hin na bia hawikomhnak nei ṭhan kho ding i caan ṭha le hmun ṭha na kan serpiak caah kan i lawm tuk. Hi na bia ah hawikomhnak kan neihmi hi kan hmanmi seh thilri hna hi minung kutchuak a si. Hnawhnak a kan pek nak hnga lo le dawnkhamtu sinak hnga lo na kut ah kan chan i na bia thil ti khawhnak khi kan nunnak ah a tak cia in kan co kan i ngeih kan i nunpi khawhnak hnga tuzing a hawikomhnak kan neih chung vialte zong Thiang Thlarau nangmah nih lam kan hruai hram ko. Sunparnak vialte tu na ta si ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Si kan i lawm tuk ka pa. Ah, hika zawn ah hawikom dawt hna. Hika zawn ah punghman tein caan hmaan tein cathiang a rak i hrawmmi nawlpek ṭhannak te Deuteronomy ti kan rak theihmi kan rak rel zongah kan rak fian huaha lomi number hrawnghrang cun Leviticus te Exodus kha vialte i kan rak rel tawnmi i a sullam thei hua lo kan rak nolhmi zei ai khat lai bantuk ai khat lai lo bantuk ti kan rak thleidan khawh lomi kha ka pa nih hika zawn hmun ah mi tampi cu a fian zong nan rak i fiang ko lai nain kei cu ka rak i fiang lo ngai i Deuteronomy timi a sullam te he nolh nolh a nawl pek ṭhannak ti bantuk in te Moses nih a voikhatnak minung nawl a pek hna a voihnihnak atu ṭhip hnihnak i farewell speech a van ti tikah khan kei cu ka van i fiang ngaingai i cu ti bantuk cun keimah bantuk hna nan um sual ahcun nan rak i fiang cio ṭheo lai i kha kha a ṭhat tuk caah khan hihi nan hawile zong kha siaherhnak te khan like le share te zong khan kan bawm ṭhan u ti kha zaangfah ka van nawl hna. Cucun a dongh tiang um lomi nan um sual ah khan te hi a dih in hin fian lomi tete kha halnak kha ka pa nih caan a kan pek i tuzan kan dih sual si le thaizing lei kha biahalnak kha um te lai. Kan dih lo hmanh ah thaizing khi cu tlawmpal lawng si lai i biahalnak he khan caan kha kan vun pe te hna lai i Bawipa nih a kan zaangfah i kan internet tluan a kan cun te kha te kha hram thok ah thawng thanh ta ka van duh i tampi lawmhnak kan nei. E ka pa Jesuh min in na sinah caan ka vun chanh. A sunglawi ngaingaimi hi hmuhtonnak si ṭhan i kan cawn cuahmahmi Moses cauk panga tiah kan rak theihmi atu cu a donghnak bik a simi uk nganak Mirang holh in kan rak theihmi cu Deuteronomy ti a si. Zeidah a cauk min sullam a si tiah a thei lomi tampi kan um lai caah khan Baibal leh khawhnak caan ṭha Pathian nih a van ka pek tikah hihi ka leh a ṭha ko tiah ka ti. Genesis in Deuteronomy hi a sullam in ka leh i Genesis cu hramthawknak, Exodus cu chuahlanhnak, Leviticus cu tlangbawi sinak, Number timi cu milurelnak, atu i Deuteronomy timi cu nawl pek ṭhannak ti kha si i Zeiruangah nawl hi pek ṭhan a har tiah cun Sinai tlang ah kum hnih khua an rak sak lio ah Pathian nih nawl a rak pek hna i Moses sinah a chimmi lawng hmanh si loin Moses sinah a chim lio bak kha Sinai tlang hram ah mibu pi kha Pathian nih a kawh hna i Moses sinah a chimmi nawlbia a pekmi kha an hna bak nih thei ve hna seh a ti. Cuticun mibu zong nih khan an rak theih i cuka mibu nih an chimmi cu Moses kan ṭih tuk hringhran ee. Cucaah Pathian nih na sinah bia chim seh law cucu na kan chimh lai i kannih nih cun kan theih te lai mu. Amah Pathian kaa bak i a chuakmi bia theih cu kan ṭih hringhran a kan therh tiah an rak ti i Pathian chimmi nawlbia kha Moses sin i chimchinmi indirect si loin Pathian sin i chimmi bak direct in a rak theitu mibu vialte kha kum 40 a rauh cang caah an thi dih cang i atu cu ramcar kum 40 an tlawn lio i an hrin tharmi an fapa an fanu hna nih khan kha nawlbia kha an theih ti lo caah Pathian nih thei ve hna seh ti a duh ruangah Moses hmangin cu nawlbia cu a thar in chimh ṭhan, theihter ṭhan, Mirang holh ah remind, hngalhter ṭhannak kha a tuah lio cuahmah a si. Cuticun tuzing kan phakmi dal 20 le dal 9 a cungtlang a tarmi cu Study Bible ka tuahmi ah hin zeitindah a tar tiah cun Moab ah biakamnak tharchuah Atu cu Moab nelrawn ah an um cang i Moab nelrawn hi Jordan tiva kam ah a si i cu Jordan tiva cu an van tan ahcun kamhmi Kanaan ram luhnak ding a si i cuticun an khualtlawn a donghnak mu mah ah khan an phan cang ti kha thei usih law mah Jordan tiva an tan ahcun Kanaan ram ah an lut cang lai. Ramcar khualtlawnnak a donghnak a si ti kha. Cun Moses nun zong a donghnak a si ve i cu ruangah cun kan hman tawnmi biafang kha philh hlah u law nannih cu Mirang ram ah nan um i Mirang holh hna nan theih lai i farewell speech Hahnak biacah a si. Kan Lai holh ahcun hahnak biacah ti kha a si cang i hruaitu Moses nih thlahnak biacah phun phun kha chimh ko cang hna hi. Cu ruangah cun dal 20 le dal 9 zongah a khin kha ṭhia ṭhiam ka si ko. A sining tak cun a dong tiang si ko. A dong tiang farewell speech lawng. A dal donghnak a van changtu hna kha a dal donghnak caang 34 kha Moses thihnak kong si a dal zong tawi te si. Chikkhat te dih ding asinain tuzing hi dal ruk a tan ca dal thum tiang kan kal ko lai i cuticun a tangmi dal thum kha Pathian nih caan ṭha kan pek seh thaizing a si lai i Cuticun mah hi Moses nih hin a caan hmanung ah bia a cah hna i leicung phung in Moses zong hi lio ah hi bia chim lio ah hin kum zeizat dah si ti hngalh kan duh a si ahcun dal 30 le dal khatnak caang hnihnak kha van rel ta hmanh la fiang ko lai. Hi farewell speech a chim lio ah hin Moses hi Cun amah kum nih zeizat dah si? Cun amah nih annih sinah, Atu cu kum 120 ka si cang. Ka chuak kho in ka lut kho ti lo. Bawipa nih ka sinah, "Hi Jordan tiva hi na tan lai lo," tiah a ka ti cang. Kha. Amah Moses nih kum zeizat dah si ti zong ai chim cang. Ruatal kum 120 a simi nih biacah a chimmi hi mu. Biapi taktak ah an ruah awk a si hrim hrim ko timi kha kan theih a herh ngaingai i cuticun dal 20 le dal 9 cang cungah tlangtar kan hmuh bantukin Moab ah biakam tharchuah a si i cu biakam tharchuahmi cu ka vun rel lai i Horeb tlang i an sinah biakamnak a tuahmi rel chih loin Moab ram ah Israel tefa hna he biakamnak ser dingin Jehovah nih Moses sinah nawl a pek mi bia cu hi hna hi an si. Moses nih Israel mi vialte kha a kawh hna i an sinah, Izipt ram i Faro le a mi vialte, a ram vialte cungah nan mithmuh hrimhrim ah Jehovah nih a tuahmi vialte kha nan hmuh dih. Hniksaknak nganpi, hmelchunhnak le khuaruahharnak kha nan mithmuh hrim nan mit hrimhrim in nan hmuh. Jehovah nih nihin ni tiangin theihthiamnak thinlung le hmuh khawhnak mit le theih khawhnak hna kha an pe rih hna lo. Mah hi khuaruahhar ngaingai si. An lung hi a khong tuk. Israel mi Pathian miphun hna hi ka ruah lengmang tikah a caan caan Pathian nih hi bantuk miphun ngel ai thim hnga ti an lungkhon ning hi ruah zeicahtiah Pathian kha a thawng lawng hei thei hna selaw cu bang a thawng lawng an thei lo atu kan rel mi kha cu Egypt ram kha tluk khuaruahhar thil kha nan hmu lo maw? Rili sen i kha tluk khuaruahhar thil ka tuahmi kha nan hmu ko ve. Cara nan van kal i kha tluk in kha tluk nilin khual lakah Pathian nih an hruai hna i an pin mi hna cu mithmuh kut tong bak si ko. Cu nu man ah theihthiamnak nan neih khawh lomi cu aw ti kha kum 100 le kum 20 a simi pa nih a kaltak laimi mibu cu a biacahmi hi khuaruahhar si. Jehovah nih nihin ni tiang in theihthiamnak thinlung le hmuh khawhnak khawhnak mit le theih khawhnak hna an pe rih hna lo. Ramcar ah kum 40 kan hruai hna. Nan hnipuan a ṭit lo i nan kedan zong a rawk lo. Ruat tuah hi zong hi. Hi hman hi a dang nan hmuh lo hmanh ah kum 40 chungah nan hnipuan a ṭit lo, nan kedan a rawk lo mi hna hi zei ruangah? Hi tal nih nan lung an fimter hna lo maw ti khi si. Amak ngaingai te. Hi zong hi chinchiah tlak si. Ah, ni kum 40 chung hnipuan rawk lo, kedan rawk lo timi cu. Kha hnipuan kha i neih usih law tu chan ai zei ta ṭhat hnga ti. Cawk lengmang ngau lo in a ṭet kho bak lomi hnipuan a ṭet kho bak lomi kedan. Zeitluk in dah khat khitian Pathian nih rian a ṭuan mu. Keimah hi Jehovah nan Pathian ka si kha nan hngalh khawh nakhnga changreu nan ei lo i mitsur le zu zong nan ding lo kha ram kum 40 chungah changreu zong minung kut i sermi changreu pakhat hmanh nan ei lo. Mitsur hang zong nan ding zu zong nan ding fawn lo. Asinain aho nih nan sawm hna ti nak si ko. Ni chiar ten zing chiar ten van i mana nan, nan din. Nan ti hal tikah lungpi in ti a chuak. Kha bu khan maw Pathian hi nan hngalh lai lo ti kha a si ko ti. A biachimmi hna hi khuaruahhar chinchin awk hi hmun nan phak tiang in Heshbon siangpahrang Sihon le Bashan siangpahrang Og kha kanmah do awk kha an ra i annih cu kan tei hna. Zoh u. Khat tluk i hmun a rak ṭhu cangmi ralthuam tling he vei he a rak ngeimi hmanh kha kannih khualtlawng lam li cun kan kal pah kan tei hna kha siangpahrang pathum bak kan tei hna. Kha ram kha Caang riatnak ah an ram kha la in Reuben le Gad le Manasseh miphun hna hnarcheu umnak ah ka pek hna. Nan tuahmi thil kip ah khuaawng nan ton nakhnga hi biakamnak hi pom in i nunpi u. Kha. Bible ka leh lio ka hman tawnmi biafang ka timi kha i nunpi u. Pathian bia hi theih lawng a za hrim. hrimhrim lo i kan theihmi bia i nunpi kha ti na herh. Atu ah nan dihlak in miphun hruaitu hna le nan pupa hna le nan hotu hna le Israel mi vialte nan ngakchia sem hna le nan nupi le nan umpimi khual nan thinghautu le nan tithan thlaitu tiangin nihin ah Jehovah nan Pathian nih nan sinah chiatser in a sermi biakamnak cungah nan luh khawh nakhnga le nan hringtu Abraham, Isak, Jakob le nan sinah ka rak kam i a chim cangmi bang khan Pathian nan Pathian a si khawh nakhnga le amah hi mi si dingin fehter nan si khawh nakhnga Hi chiatsernak le biakamnak hi nanmah sin lawlaw a ka sermi si loin nihin ah Jehovah nan Pathian hmaiah a dirmi le atu i kan sinah a um lomi sin zongah sermi ka si kha nanmah sin lawng a si lo nan hrin ngahmi nan techi nan fapa tiang zongah hi ka sermi bia ṭha tein thei u ti si ko. Egypt ram i kan um ning le miphun dang pah chih i nan kal ning kha nan hngalh kha. Minung nun chimhnak ṭha bik cu a luan ciami caan i kan tonmi hmuhtonmi. Cu ruangah Mirang nih phungthluk an neihmi pangpak cu zei experience is the best master. A luan ciami caan ah kan hmuhtonmi hna hi hmailei ah nun a kan chimtu kan saya ṭha bik. Cucaah cun hruaitu Moses nih zei ruangah dah hnulei caan a luan ciami atu le te chim hna. Kha nan rak tonmi nih khan hmai nan nawrnak dingah nun an chimtu hna si ti kha. Nihin zongah hin kan caah hihi a ṭha ngai i anmah lak i thil fihnung le an milem thing le lung le ngun le sui hna zong nan hmu. Cuticun nan lakah Pathian siseh, nu, pa siseh, nu siseh, chungkhar siseh, miphun siseh, Jehovah kan Pathian sinin a lungthin aa mer i khi miphun hna Pathian rian ṭuan dingin a kalmi le a thami rungrul a chuahtertu hram kha nan lakah a um sual nakhnga lo. Biahalnak tuah tuah usih, biangaitu vialte hna. Pathian nih a miphun hna sinah um hlah seh ti a duh bikmi hi zei? Asilole Pathian nih a miphun sinah um ding a phan bikmi hi zei? Ti biahalnak um seh dah lena. Miphun dang Pathian biak. Siasal biak ti dang. Milem biak. Cucu a phan bik. An lakah um hlah seh ti a duh bikmi cu milem biatu um hna. Zeiruangah lungtla pa ṭialmi nawlpek pahra lakah pakhatnak zei a si? Keimah hlei in Pathian dang nan bia lai lo. Keimah hlei in Pathian dang na ngei lai lo. Cu ruangah cun mah hi kum za le kum 20 putar nih hi ṭhangthar hna sinah zeidah a cah? Sinai tlang i biakam kha covenant mirang nih an ti. Kha biakam kha atu a van thar chuah ṭhan i a van pek ṭhan. Cu ruang pe Deuteronomy si ko cu a cauk ning cu. Nawl pek ṭhan, thar chuah ṭhan. Cucaah Pathian nih a duh lo bik mi cu kha kong kha a tuah kan hmuhmi ah hin a biapi bik mi a hung si ṭhan. Cucu a biacah Maw ah Pathian nih a chimmi cu a rak si ṭhan ko. Kan rel thluahmah man lai lankon van rel ko ding law. Cun hi chiatserhnak bia hi an theih tikah anmah le an lung in anmah mah le mah thluachuah i pe in kan lung in kan chimmi kan zumh hmanh ah zuri pa hmanh a ri lomi sinah khumchih a si ahcun dai tein ka um ko lai tiah a timi nan um sualnak hnga lo a um tuning taktak cu mu mah le mah thiam nan i coh sualnak hnga lo milem kan biak bu zong ah a nawl kan zulh lo zong ah ningcang tein kan kal ko cu nan ti sualnak hnga lo kha khuaruahnak kha pelte hmanh nan neih sual hnga lo mu Amah cu Jehovah nih a zulh lai, a zuah lai lo. Kha milem a biatu Pathian nih Jehovah nih a zulh hrimhrim lai lo. Zeitintiah Jehovah thinhunnak le a hnahchuahnak nih cu minung cu a khangh lai i hi cauk hi chiatsernak bia vialte a cungah tla in Jehovah nih vanrang tangin a min kha a hrawh lai. Hi nawlbia cauk i ṭialmi chiatsernak bia biakamnak vialte. te bangin Israel Israel miphun vialte chungin Jehovah nih amah kha ralchanhtu a thleidan lai i ram chungah Jehovah Pathian a tluntermi rai le zawtnak kha nan hnu ah a um laimi chanthar nan fale hna le lamhlapi in a ra laimi ramdang hna nih an hmuh tikah ram pumpi ah kat, cite le mei alh cinthlak lonak asiloah theitlai chuah lonak cuka ah ramhring a corh lonak a thinhunnak le a thinhannak in Jehovah Pathian nih a hlonhmi Sodom le Gomorrah le Admah le Zebun bang i hlohmi an si kha nan hmuh tikah miphun vialte nih Zeiruangah dah hi ram hi hi bangin Jehovah nih a tuah? Hi a nganmi thinhunnak hi zeiruangah dah a si tiah an ti lai. Miphun ding zong nih an in zumh hna lai i zeiruang an tiah biahalnak an tuah lai i a lehnak cu zei? Cuticun mi nih Izipt ram in a chuahpi hna lioah a biakam Jehovah an pipu hna Pathian biakam kha an mertak i an zawn a ruattu zong a si lomi Pathian dang a hngalh bal an hngalh bal lomi Pathian rian kha an ṭuan i an biak caah a si. Ruat hmanh u. Cucaah cun Pathian nih a miphun hna sinah a duh lo bikmi zeitil i hmanh in ngaihthiam a timh hrimhrim lomi milem biak si. Asile kan nih nang le kei biakam thar ah teh zei? Biakam thar ah milem biak cu zeidah a si? Hak ko ti hna. Hak ko. Efesa le Kolos ah khan zeidah ti? Hak ko hi si. Hak ko hi milem biak a si. Hakkam cu zei? Milem biak. Ṭuanmi man cungah i lung si loin a ṭuan lomi man zong hmuh ai tim dihmi. Hei ruat hmanh mu. Minung hi kan rianṭuanmi kan hmuhmi cu a rak za tuk a rak ṭha tuk nain hak kan hak a tikah cun kan ṭuanmi a si lomi tiang ka hmuh kan i tim cang. Cu timhnak hakkauhnak in kan lungthin i innka kan on sual a si ahcun ruat hmanh u. Kei ka chim tawn in phung ka chimnak ah ka van tel chih pahmi cu ṭih a nung bikmi innka cu hakkauhnak innka a si. Na lungthin i hakkauhnak in innka na on sual ahcun cu innka ahcun aa tlum lomi um ti lo. Midang an rawh an rawh an rawhnak ding thil a si maw aa tlum dih cang. Mu. Midang rawhnak ding a si zongah poi ti lo ti lo nak kan nei. Cu hakkauhnak innka hi na lungthin ah na on sual a si ahcun cu innka cun aa tlum lomi um ti lo. Zei paoh aa tlum. Midang rawhnak ding zong aa tlum, na unau rawhnak ding zong aa tlum i. Tidim pawl kan unau nih an chim tawnmi bia pakhat cu phaisa na hmuhnak ding a si ahcun na hawikom ṭha bik zong na thah lai ti si. Lai miphun lakah hin ṭih a nung bikmi pakhat cu phaisa na hmuhnak ding a si ahcun na hawikom ṭha bik zong na thah ngam lai ti si. Cucaah Tidim pawl hi mi thah zong an hmang cu mu. An thahmi zong tam ngai si. Te ruangah hakkauhnak kha an thinlung in kaan um. Aa tlum lomi um ti lo. An hawi ṭha bik zong thah duhnak kha a lut cang. An minung hawi ca rawhnak a simi zong kha a lut kho cang. Cu innka cu. Cucaah cun biakam thar ah Bible nih hakkauh timi cu milem biak si. Israel miphun lakah Pathian nih a duh lo bikmi cu milem biak. Zeidah a duh bik? Ah, milem biak lo. Amah lawng lawng i bochan. Cucu atu ah hin Moses nih kum zal kum 20 a simi pa nih farewell speech a tuah cuahmah mi cu Sinai tlang cung i nawlbia kha atu a van thar cu ṭhan mi si. Cucaah caang dal 30nak kan phak tikah zeidah tlang a tar ti ahcun a tlang tar cu Pathian sin kir chuahnak a ṭha lo lo. Pathian sin kir duhnak lungput nan neih tak taktak ahcun zeitluk in dah thluachuah vanluhnak nan hmuh lai ti a van chim ṭhanmi hna hi ka van rel dih hmanh lai mu. Cun hiti a si lai, Jehovah nan Pathian nih a ṭhawlnak hna miphun vialte sinah um in nan hmaiah ka chiahmi thluachuahnak le chiatserhnak hi nan hun hngalh i Jehovah nan Pathian sinah kir in atu i nawl kan pekmi hna bangin nanmah le nan, nan fale le le nan lungthin dihlak le nan nunnak dihlak i a aw kha nan ngaih tikah Jehovah nan Pathian nih Salsinak in an kirter hna lai i an zaangfah hna lai i cun Jehovah nan Pathian nih miphun kip sinah aan ṭhek hnanak chungin aan pumh ṭhan hna lai. Nanmah chungin vanhram teng tiang ṭhawlmi an um ahcun Jehovah nan Pathian nih an hmun ah a ṭhan hna lai i an hmun ah a chuahpi ṭhan hna lai. Mai zong hi mu hmailei a cang hnga dingmi kha a hmuh dih cang. Kan chim cang kha. Kanaan ram an luh hnu zeidah an can? BC 722 kum ah Assyria ah sal an tang dih. BC 536 ah Babylon ah sal an tang dih. Ka chung zong khan Pathian lei ah nan mer ahcun dei an pumh ṭhan dih. A hmaan maw? Hmaan e. Sal kum 700 sorry kum 70 Babylon sal an tan hnu ah khan zei thil dah cang? An i ngaichih an Pathian lei an van kir taktak ahcun Pathian nih Persia siangpahrang kha a van ṭhawnter i Babylon a van doh a tei cikcek. Syria, Assyria do a tei, Syria do a tei. Zo hmanh u, tanglei a zuang i Egypt a do a tei. A nor cuahmah i nitlak le Rome tiang na tei i cucaah Mediterranean rili kam ram vialte cu Persia Empire ah. Esther cauk dan rel tikah ram zeizat dah uk a ti? Ram 127. India ram tiangin a rak uk a ti kha. Bible ah India a cuang cu. Myanmar sa cuang ve lo. Myanmar kam te um mi India cu Bible a cuang. Kha Persia nih khan kha ram vialte kha van tei tikah sal luatnak dar king tum piak. Cucu atu kan relmi bak a si. Pathian sin kir cu a ṭha tuk ti kha a van chim thluahmah mi si. Cucaah cun cangriatnak te nan i mer lai Pathian awka kha nan pom lai i nihin ah kan pekmi hna bia a nawlbia vialte hi zei nan i nunpi la. Ka lehmi biafang ka duh tukmi cu nunpi hi Bible dang ah um tuk lai lo. Kei cu um bak seh ka ti i Pathian nih ka nunnak a ka chimh mi cu nei nunpi lai. Cu ca cun a tangah tangte zong a van chim lai. Hi nawlbia cauk ah a ṭialmi nawlpek le phunglam hi nan i nunpi dingin Jehovah awka kha nan zulh i nan lungthin dihlak le nan nunnak dihlak na Jehovah Pathian lei ah nan i mer ahcun a tangah zei thluachuahnak caang hra ai dawh khawh ning. Jehovah nan Pathian nih nan rianṭuanmi vialte le nan chungchuak tefa hna le nan saṭil rual a karhmi hna le nan vulei theipar hna kha tam takin a karhter lai i nan pupa hna cung i aa lawmh bantuk khan nan cungah Jehovah cu aa lawm ṭhan lai. Pathian lei ah i mer, Pathian sinah kir thluachuahnak hi a sunglawi taktak ti hi kan theih a hau i cang 11 nak an be biatlak nak van tarmi cu nunnak le thihnak i thimnak kong mai kong hi ka van rel hmanh lai i zeitintiah hi nawl pek nihin i kan pekmi hna hi nan caah a har tuk lo i hla a hla tuk fawn lo. Zeitintiah ti kan thih tikah kan ruah khawh nakhnga aho nih dah van ah kai in a kan lakpiak lai tiah mah hi Rom dal hra cang ruk cang sarih bak ah Paul nih a lakmi kha si ti kha philh hrimhrim hlah u mu. Biakam Thar Bible bak nih a lakmi Bible cacang tete hi cu sullam an nei ngaingai. Atu i kan cawnmi tuzing kan phakmi hi Paul nih Rom dal hra cang ruk cang sarih bak a lakmi si kha. Kan theih i kan tuah khawh nakhnga rili ral ah ahodah kal in a kan lakpiak lai ti awkah rili ral i a ummi zong a si lo. Ruat tuah u. Hi nan zulh i nan i nunpi dingmi bia hi van ah um lo, rili zal zong la ti um nemam lo. Asinain nan tuah khawh nakhnga bia cu nan pawng te ah zei nan ka le nan lungthin a um ko. Kha bak kha Paul nih Rom dal hra a lak ciammam i zeidah chim? Thawngṭha bia kan timi hi ril le ral um lo, van a um lo, leitang a um lo. Atu in na sin i ka chim lio mi khamhnak thawngṭha hi nan theih lai, nan thinlung a cohlan ah. Amen. Paul nih mah hi bia hi a lakmi si. Khakha biakam thar nih a lakmi hi cu biakam hlun kan cawn lio ah hin i chinchiah khun ning si. Pathian miphun hna nih an zulh i an i nunpi dingah Pathian bia hlapi a um maw? Um nemmam. A tuah pei nan ka le nan lungthin a um cang hi. Ka chim cang hi. Zul nan tim ahcun nan zulh colh khawh ko ti kha hika a fel tein a van chimmi a si i hika ah hin zeikhom man selaw caang hlei kuanak hin man rel ta ko se te ve nan hmai ah nunnak le thihnak chuahnak le chiatsernak kha ka chiah lai ti kha hngalhpi tuah nihin ah lei le van kha ka kawh hna. Mak tuk. Kum za le kum 20 a simi putar pa nih chanthar mino hna bia a cahmi farewell speech a neihmi cu a mak lawlaw ti. Biahngaltu ding bak ah lei le van ka kawh. Cucaah cun hihi a tang a cunglei zong kha kan van rel lo i kha Pathian bia kha zulh nan i tim ahcun a hla hrimhrim lo. Nan ka le nan thinlung ah tu ka chim a um ko. Mah kha kha ah khan zeidah um? Thihnak le nunnak zong um. Thluachuahnak le chiatserhnak zong um colh. Cu pahnih cu nanmah cungah Kawl holh kan chim a muṭi. Nan cung bak ah a dih donghnak cu a um. Cucaah cun if timi Mirang holh hi kan Lai holh kan leh tikah ahcun tiin kan leh. Na zulh ahcun na zulh lo ahcun if you do, if you don't, if timi Pathian nih Eden dum ah a Evi le Adam a rak chiah lio ah khan Eden dum sung theitlai phun li lakah cu mit mit i zoh dawh phun hnihnak cu ei ding ṭha rawl phun thumnak cu chia le ṭha hngalhnak a phun linak cu nunnak thing cuka ah a pathumnak chia ṭha hngalhnak kha Pathian nih ei hlah a ti. Asinain na ei ahcun kha if you do na ei ahcun cun timi cu minung ah hin Pathian nih a rak sermi kan duh thimnak choice kan rak ngeihmi hi biachahnak a tuahtu a si zungzal. Sertu Pathian zong nih kan duhthimnak kha hranhram in a tlai bal lo. Ngaingai tiah Satan, Pathian ralchantu Satan zong nih kan duhthimnak tel loin hranhram in rian a ṭuan kho ve lo. Cucaah cun nan hmaiah thihnak le nunnak, chuahnak le chiatserhnak ka tuahmi hi, ka chiah cangmi hi nanmah duhthimnak cungah choice ah khan. Cucaah cun biahngaltu dingah le le van ka kawh. A ṭha lo. Oi Bible ngai. Ruah he. Asinain cuka kan rel tikah zeidah thim? A tanglei te kha caanglei ko tangah khan a donghnak kha cuticun nanmah le nan tefa nan nun khawh nakhnga nunnak kha i thim u. Duhthim ding Pathian nih an hmai ah a chiah lawng a si lo. Thim ding zong a chimh hna. Pathian ṭhat khawh ning hi. An hmai ah nunnak le thihnak, thluachuahnak le chiatserhnak a chiah hnu ah Pathian nih kha ka chiah cang ah nanmah duhduh thim ko a ti hrimhrim lo. Thim ding tiangin a chimh hna. Thihnak mei thim sual lai ci. Chiatsernak mei thim sual lai ci. Nunnak kha nan thim lai mu thluachuahnak kha a ti. Thim ding tiang in a chim. Asinain zeidah tuah lomi? A thim ter na lo. Thim ding a chiah. Thim ding a chim. Asinain a thimter lo. Aa nain a thimter ti. A donghnak cu minung cungah biakhiahnak si. Cucaah Pathian nih khamhnak a kan serpiak vailamtahnak. A fapa Jesuh Khrih in vailamtahnak ah tling tein khamhnak kan serpiak. Minung hi a pek. I thim u hai nunnak hi. Asinain a kan thimter bal lo. A donghnak biakhiahnak tu tu cu minung si lai. Hihi tuzing i dal 30 kan cawnnak a donghnak cu a si. A ṭha ngaingai. Cuticun caah dal 30 le dal khatnak ah kan hmuhmi hi Israel hruaitu thar Joshua ka van rel thluahmah man lai. Moses cu a kal i Israel mi vialte sinah hi bia hi a chim. An sinah atu cu kum za le kum 20 ka si cang, ka chuak vak kho ti lo. Cucaah Jehovah zong nih hi Jordan tiva hi na tan lai lo tiah a ka ti. Jehovah nan Pathian nih nan hmaiah tan dingin hi miphun hna hi an hlonh an luhpiak hna lai i an ram khan an co lai. Jehovah nih a rak chim cang bang khan Joshua amah hrimhrim nih nan hmaiah an tanpiak hna lai. Jehovah nih Amor siangpahrang Sihon Og a hrawh hna bang tikah an ram chungah a tuah bang khan an cungah a tuah lai. Nawlpek vialte nan sinah kan pekmi hna bangin an cungah nan tuah khawh nakhnga Jehovah nih nan kut ah an pek hna lai. Lungfek le ṭhawng in um u, lungpur in um hlah u law ṭih hlah u, zeitintiah nan sinah a kalmi Jehovah nan Pathian a si. Amah nih hnulei chit in an kaltak hna lai lo, tiah a ti. Cun Moses nih Joshua kha a kawh i Israel mi vialte mithmuh ah ṭhawng le ralṭha in um. Hi mi hna sinah an pipu hna sinah Jehovah nih chiatser in pe ding in a rak kammi hna ram ah kal in annih cu na coter hna lai. Na hmaiah a kalmi cu Jehovah a si a si lai. Aan umpi lai i amah nih hnulei chin in an kaltak hrimhrim lai lo. Lungpur in um hlah law ṭih hlah. Hi kum za le kum 20 a simi pa Moses nih ka caan a dongh lai ti a hngalh tikah amah a um lo hnu ah hruaitu ding a simi Joshua cu au i mi zapi hmai bak ah a thli thup zong a si lo, innkhan zong a si lo, zapi hmai bak ah zapi zong thazaang a pek chih zo hi. Kei cu kum za le kum 20 ka si, Jordan tiva na tan lai lo Pathian nih a ka ti. Asinain hi mi pa hi nan hmai a dir ko hi, hi pa nih an kalpi hna lai ti lo an tin pa. Cuticun Moses nih a aiawhtu ding Joshua kha zapi hmai ah thazaang a peknak kha hika ah kan hmu i a caan caan ah cun vawlei cungah in hruaitu cu kan i thleng tawn ko. Hruaitu i thlen hi a a si ko. Sinain hruaitu kan i thlen tikah hmasa nih a hmasa nih a hmanung ding kha thazaang kan pek hi a biapi tuk i thazaang pek um lo cheukhat cu hruaitu an sian van thlen an thin a hung i thazaang pek lei si loin anmah thlengtu hruaitu pawl kha an thazaang phelh hna an tim cu. Kan hnung lei te US i CBC thimnak te hna kan theih ko lo ma kha kei zong ka rak theih ve ka ṭih ngai ngai cauk ka ṭial mi tiang ah ka ṭial chih kha lamkaltu dal 16 khan an rel ko maw khan ka va rel mu. America i hruaitu thimnak kong zong tawite ka ṭial kha. Hi cauk ka ṭial lio ah hin ka ti USA Baptist pawl hruaitu an i thim tikah an mualpho taktak. Hruaitu i thlen hi a caan caan ahcun kan thiam lo Laimi hi. Hruaitu si tlaih peng kan duh, midang i thlen kan duh ti lo. Cucaah thazaang pek kha kan hngal ti lo. Atu ah kan cawnmi zeitluk dah ṭhat. Moses nih amah aiawhtu hruaitu kha thazaang a pek i zapi hmai bak ah hihi nan hruaitu thar a si ee. Amah nih an hruai hna lai kalpi hna. Thazaang a pekmi cu aa dawh lawlaw. A ṭha lo. I cawn ding si. Kan i cawn ah ṭha. Kei zong hi CAF ah director kum kua ka rak ṭuan. Cu hnu an ka thlen i a ka thleng cu thazaang ka pek ko. Kha ṭha tein mah hin nan kalpi lai mu. CEF cu Pathian nih vision a rak ka pekmi si. Ka vision cu mah hi si. Mah hin nan kalpi lai, ṭha tein kalpi lai. Cucu kan kal ning ding a si. Cang kuanak hin biakam tlangtar thar nei. Kum sarih paoh ah nawlbia rel ding ti rak si. Moses nih nawlbia hi a ṭial i Jehovah biakam kuang a zawntu Levi mi fapa tlangbawi hna le Israel mi upa vialte kha a pek hna. Moses nih kum sarih kum ngaihthiam kum thiang tiah biakthlam tho ah timi kha a van dong i a tangah khan a um. Study Bible ka tuahmi ah khan. Moses thimmi khuaruahhar thil hna. Sa Moses tuahmi khuaruahhar thil kha pakul bak a rak si cu hi. Hi study Bible timi a sullam pakhat cu zeidah si tiah cun Moses nih khuaruahhar thil zeizat dah rak tuah ti kha Moses cauk panga na rel tikah cun na buai cang lai, na theih nai chin chiah cawk ko lai lo. Cucaah cun kan van pum i hi kan ka chiah hi hi a ṭha tuk hi hi zong hi atu hi study Bible second edition hi nihin hi phaisa zong an kuat cang lai final phaisa thlen a ka tuk i ka neihmi phaisa nih a zo ti lo. Asinain a poi lo. Pathian nih bawmtu a rak ka pek ve i Champhai i ka tlunnak a hmasa ta zong Champhai ka tlunnak nih an kuat dihmi hi India tangka kha. Annih nih India phaisa an kuat i kei nih Kawl phaisa kha Tahan ah an u le sin ah ka pek. Atu zong ka bantuk ding si. Asinain ngaihthiam ka hal hna i India phaisa thlennak kha 30 a si lio ah cun kan i daih bak atu hi. Kan nei cia nih a zat bak. Asinain atu cu 45 mu a si cang. Cucaah cun ka phaisa neih nih a zo ti lo i asinain Champhai ka tlunnak te chung kha rak pe phot ko u. Cauk a rak chuah tikah kan zuar va lai i a zat lomi cu kan cham te hna lai mu. Eh, ṭha tuk a poi hrimhrim lo an ti. Pathian dawtnak a hngal ve mi an si caah khan a poi bak lo an ti. Nihin i a phaisa an kuat lai i a rauh hlan ah Study Bible Second Edition a rak chuak lai. Mah kha zong kha a herh ahcun nanmah Lungmili Ministry zong hi ṭuanvo la na kan rak kuat te hna lai i zeicahtiah kan ngeih a rak herhnak cu study Bible hi atu i ka chimmi te hi Moses nih khuaruahhar a tuahmi kha 20 phun 20 a rak si. Mah kha kha a Bible caang he a um dih. A tuahmi khuaruahharnak kha a um dih cu atu ah hin. Mah kha zong kha kan hmuh caan kan neih caan chuak te seh law. Cucun hika zeidah a biapi ngaimi kan hmuhmi si tiah cun mu kum sarih dan paoh ah nawlbia pahra kha nan rel lengmang lai. Mah kha nawlbia pahra kha lungtlap pahnih a ṭial si. A hmasa kha a dih. Zeizah milem dennak a hman kha mu Moses nih mu. Cu hnu Pathian nih ser ṭhan a ti a ser ṭhan i a va kaipi ṭhan i a ṭial ṭhan. Mah kha lungtlap pahnih kha kuang ah an chiah. Kha kuang kha a min ark. Cu ruangah dah Moses nih a sermi zong kha mirang holh ark. Hika kuang cu lungtlap pahnih sernak zong ark ti ṭhiamṭhiam. Cun Moses a ngakchia lio a nu nih a thuh i kuang chung a chiahnak zong kha ark. A pathum ten ark a si. Cucaah kei cu Noah lawng ka ti duh bak lo. Noah kuang. Zeiruang mirang ah a pathum ten ark a ti caah. Kha lungtlap pahnih kha kuang a ser i an ri thing in kuang a ser kuang chung an chiah. Kha kuang kha miphun 11 hna nih an tawng kho hrimhrim lo, tawngh phung zong si lo, an daih kho ti lo. Cu ruangah Israel miphun lakah thimmi Levi miphun lawng nih mah kha kuang kha an zohkhenh cang lai i cu ruangah cun kha kuang chung bia kha midang nih an zoh khawh lai lo caah kum sarih dan lengmang i ngaihthiam kum ah kha kuang chung ta kha an chuah lai i mi zapi hmai ah an rel lengmang. Kum sarih dan ah nan rel lengmang lai. Caang hleikhatnak A thimmi hmun ah Israel mi vialte Jehovah an Pathian hmai ah an i lang tikah hi nawlbia hi Israel mi vialte ah an rel lai kha. Zohkhenhtu tlangbawi pawl nih an chuahpi lai kuang sung ta kha midang nih va tong phung si lo. Cuticun Israel mi vialte aa pummi kha kum sarih kum i ngaihthiamnak tho puai kan ti kawl holh puai kha puai piah khan kha kha an rel le mang la kum sarih tan ah mizapi nu he pa he nan ngakchia hna le nan nu pumpi mi khual hna nih an ngaih i an cawn i Jehovah nan Pathian kha ṭih in hi nawlbia vialte hi ral tein nan nunpi nakhnga a thei rih lomi nan fale zong an theih i Jordan tiva ral ah kal in nan co hngami ram nan um chung vialte Jehovah nan Pathian ṭihzah kha nan cawn khawh nakhnga pum hna u tiah nawl pek hna. A ṭhat khawh ning cu kha kei cu ka um ti lai lo. Jordan dan tiva nan tan i Kanaan ram khua nan sak hnuah kum sarih dan lengmang ah hi bek kuang chung i chiami nawl pek parha hi nan rel hnawh lengmang lai. Cu cun mu mai kuang chung i chiahmi nawl pek pahra kha biakam hlun mirang nih covenant old covenant an ti mi cu mah kha si. Mah ka do vailam tah nak ah dong ka ti atu lio hi an duh lo ciam mai sabat ul pawl nih a ter leng an chai kan mah khua ba len rum zong si mu asinain Vailam ah a dongmi cu mah kha old covenant kha si. Pathian nih ka kan ka biakam my covenant a timi cu kuang chung an chiahmi pahra kha si. Kha nawl pek pahra kha vailam ah dong. Sabbath zong a dong. A ti lengmang. Kha kha theihthiam ngai ngai mi si. Bible kan theihthiam hau. Le cuticun caang 14 in a donghnak tiang ah khan zeidah a hung chim ṭhan ti ahcun Israel mi ral thawh lainak kong chim chung mah a rel zong ka huam lo. Israel mi lungkhon ning i Moses hruaitu Moses nih a thih lai rak hmuh chungmi cu zeidah hika in a biachimmi lakah ka duh taktak mi cu ka nun lio hmanh ah hi tluk in nan um a si cun mu ka thih chin chin hnu ah cun 27 nak te kha tang van rel ti lon mu rel tu a si man se 27 nak van rel nek cang 27 nak. Zeitintiah ralthawh nan hman ning le nan lungkhon ning kha ka hngalh. Zohhmanh u, nihin kan nun kan nunpi hna lio hmanh ah Jehovah cungah ral nan tho si kaw ka thih hnu ahcun zeitluk in dah nan zual chinchin lai. Ah, ka nun lio man hi tluk hi ral thawh nan man cun ka thih hnu chinchin ah cun zeidah nan lawh hnga aw ti si ko hi mu. Cucaah cun caang 14 in a dongh tiang ah hin zei kong dah a chim tiah hmailei ah Israel mi hna ral an thawh ṭhan lainak kong kha biatak in a chimh chung dih. Cucu a hmaan taktak cu mu. Atu hi Deuteronomy Pathian zaangfahnak khon kan van lim lai. Pathian nih a rem a ti kan peh ding a si ahcun mu. Mah hi dih bang in Joshua a si lai cu mu. Joshua a dih bak ahcun zei? Atu i Pharaoh speech hi a tak khan a rak tling i Joshua thih bak in zei um ṭhan? Joshua nun chung vialte cu zei? An tei, an tei, an tei, an tei. Joshua thih bak in zei? Ceihtu. An tei ṭhan lo, an tei ṭhan lo, an tei ṭhan lo, an tei ṭhan lo. Teitu kha zei lai can? Teimi a. Teitu an si ti lo, teimi an i cang. Cucaah cun biaceihtu cauk timi cu zei? Mirang holh in ka chim lai mu. Dark Age of mu Judaism. Judah biaknak lakah hin a muih lio caan bik Dark Age zei biaceihtu. Hika Moses nih Pharaoh speech ah a hmanung ah a chimmi cu ka nun lio hmanh ei tluk in nan lung ah khon i ral nan thawh ahcun ka thih hnu chinchin ahcun mu nan zual te lai ning timi kha a hun chimmi hi ha zeikhom in sehlaw Cucu hika ah hin Moses nih lungfak ngai kha a chim i Zeikhom hmesel a dihlak hi ka van rel ta lawlaw ko lai mu. Atu kan relmi kha Jehovah nih Moses nih Moses sinah zohhmanh na thih caan a nai cang Joshua kha ko law rian kha khin ka khinh khawh nakhnga tonnak biakthlam ah va lang u tiah a ti. Cuticun Moses le Joshua cu aa va lang in tonnak biakthlam ah an kal. Jehovah cu minmei tung in a lang i minmei tung cu biakthlam innka cungah a dir. Jehovah nih Moses sinah zohhmanh, na pupa hna sinah naa hngilh cang lai. Hi mi hna hi an tho lai i an va umnak ding mi hna sinah cu ram i pathian hna sinah ṭang dang kai in an ka mertak lai i ka biakam kha ka biakam an sinah ka kammi kha an buar lai. Pathian nih a van chimhmi cu Moses nih a theih tikah zeitluk in dah a thih lai a lung a fah hnga mu. An buar bak lai ti ko cu. Cuticun cu caan ah an cungah ka thin a alh lai i ka mertak hna lai. An sinin kaa thup lai lo, kaa thup lai. An lotlau dih lai i ṭhatlonak le vansannak tampi kha an cungah a phan lai. Cu ni ah kan Pathian kan sinah a um lo ahcun hi ṭhatlonak hi kan cungah a phan a si lo maw tiah an ti lai. Pathian dang kha a merhnawh in ṭhatlonak an tuah laimi vialte ruangah an sinin cu caan ah kaa thup hrimhrim lai. Pathian zong cu kaa thup bak ve lai ti ko hi mu. Pathian hi kan sinin a thup sual lai ti hi phan um cemmi si ti. Nihin ah kan zumtu nun zong ah hin. Pathian dang kha aa thup hrimhrim lai. Cucaah hi bantuk hla hi caah phuah law Israel tefa cawnpiak hna. Israel tefa hna kong ah hi hla hi ka hngalhpitu a si nakhnga an hmurka ah chia kha hi hla timi hi mu thaizing ah Bawipa na rem ti si ahcun kan zoh lan mi cu ca dal 30 le dal nih a dihlak in cu hla lawng te cu si. Kha kan zoh te le Pathian nih rem ti si ahcun an pipu hna sinin chiatserh in ka ka kamhmi cawhnuk le khuaihliti luannak ram ah ka kalpi hna. An ei an ding i vuai in an thau tikah Pathian dang ah an i mer lai. An rian kha ṭuan in an ka zomhtaih lai i ka biakam kha an buar lai. Cun hitin a si lai, mi ṭhalo le thil ṭhalo le vansannak pi kha an cungah a phak tikah hi hla hi anmah hngalhtertu a si lai. Zeitintiah an tefa hna hmurka in philh khawh a si lai lo. Atu zongah chiat kaa sermi ram i ka kalpi hna hlan hmanh ah an ruahmi kha ka hngalh cia dih hna ti a ti. Ruat tuah. Pathian zeizong vialte a hngal cang i an phak hlan in an phak lai an tuah lai mi ka hngalh dih cang. Cuticun Moses nih hi hla kha cu ni lila ah a phuah i Israel tefa kha a cawnpiak hna. Nun fapa Joshua kha thazaang a pek i lungfek le ralṭha in um ko. Israel tefa kha an sin i chiatserh i ka kamhmi hna ram ah na luhpi hna lai i nan sinah ka um peng lai tiah a ti. Cun hitihin a si, Moses nih hi nawlbia biafang hna hi cauk ah a ṭial dih i lim dih a si hnuah biakam kuang a zawntu Levi mi kha Moses nih hi nawlbia cauk hi la u law nanmah kong i hngalhpitu le Jehovah nan Pathian biakam kuang kam ah kan chiah hi biakam kuang chungah a si lo nan theih ding cu biakam kuang kam ah nan chiah lai a chungah cun a um pek pahra lawng lawng si a kam ah nan chiah lai hngalhpitu witness tette caah nan chiah lai ee te zeitintiah ral thawh nan hman ning le nan lungkhon ning kha ka hngalh zoh tuah u nihin ah kan nunpi hna lio hmanh ah Jehovah cungah ral nan tho si kaw ka thih hnu ah cun zeitluk in dah nan zual chinchin lai. An hna theih ah hi bia hi ka chim i anmah kong i hngalhpitu ah lei le van kha ka kawh nakhnga nan miphun hotu vialte le hruaitu kha ka kawhpiak hna. Zeitintiah ka thih hnu ah cun nan i rawk cek lai. Nan cun nan Ka nawlpekmi hna lam in nan pial lai i a donghnak ah thil ṭhalo nih a tlunhnawh hna lai ti kha ka hngalh. Cucaah nan kut hi nan ruahmi hmang in nan hun a thin hunter ding le thawhter dingin Jehovah mithmuh ah thil ṭhalo kha nan tuah tiah hi hika zawn a donghnak te hi ka rak palh i tiah nawl a pek hna ti ding si. Kha kha study Bible zong ah khan mah kha zawn te kha tiah nawl a pek hna ti ding kha eh, sorry ngai ngai si kha tha tein atu a thar a rak chuak mi ahcun mah ti khan um te lai second edition ah kan palhmi te kha rem a hau e. Cuticun a chang 30nak a donghnak ah cuticun Moses nih Israel mibu vialte hna theih ah hi hla bia hna hi a dongh tiang in a chim kha hla si zong cu mu zeiruang hla kan ti si ahcun Lai phungthluk a rak ṭhat ning cu zei na duh in bia chim hlah na duh in hla sa nungak kan len i kan bot ko tiah kai bia kan chim ngam lomi kha hla cun kan sak hnawh peng khawh hna. Kan khawh. Cu ruangah cun hi farewell speech timi hi bia lawng in a dong sual lai ahcun an an philh sual lai i hla a si ahcun an rak sak le hmang lai an theih lai e ti kha Mah hi kum za le kum 20 a simi pa nih a tar thih lai ah hla phuah i cu hla cu Israel mi pawl nih an sak lengmang dingah a chiah tami hi a ṭha ngaingaimi si. Pathian nih Laimi hi phundang tein a kan hruai ve tiah ka ruah ve bak cu hlasak hi kan uar tuk tu hna hin zarhpi zing pum i sawh lo um lo caan a um bal ti lo. Cheukhat biakinn hna cu zing khat pum ah solo pahnih pathum hna zong um. Mak ka ti tuk e. Mizo hi kanmah hlan ah hlasak thiam min si. Mizo hlasak thiam ning cu khuaruahhar si. Atu America vialte nan theih cang. Mizo hlasak thiam vialte America ah an nan sawm dih an ra dih cang nan theih ko hi. Hi tluk in Mizo hi hlasak an thiam. Asinain Mizoram vialte zing pum ah zarhpi zing pum ah solo pakhat bal lo. Biakinn ah solo an sa bal lo. Zeicah? Biakinn cu zei? Zapi hlasaknak hmun si. Hlasak ṭinak, thlacam ṭinak, Pathian rianṭuan ṭinak, ṭi, ṭi, ṭi si pa a um lo. Cucaah Mizo nih an hngalhmi cu zarhpi zing pum cu an nih Mizo kan vai ah kan zai hun a lawm kan dih hla an sak caan si. A pa khi hla pa sak phung si lo an ti. Solo hi zarhpi zing an sa bal lo. Kan nih Laimi cu zarhpi zing ah solo sak lo hin cun pum hi a si thiam rua lo ti tiang ah a ruatmi zong. Le Pathian nih lam a kan hruai ve ning a si i zeiti awk ṭha mu. Pakhat hi zum ko seh, pahnih pathum khi cu a herh lo ka ti ve kei zong. Pakhat cu hi um zong ah hin cun tlangthaw nih solo hi i thiah ding zong si lo. Hlasak lasatu ding in Pathian nih a ruahmi cu a tein um ve ko. Kha hna nih kan zarhpi zing ah sak u hna seh law ti cu ning si. Zeicah Pathian bia hi kan i chinchiah lo nain hla cu chinchiah a fawite. Hla cu sak a fawite. Mu. Kanmah lawng zong kan sak khawh cu. Ruat hmanh. Cucaah Moses nih kum za le kum 20 a si a thih lai ah hmanung bik biacah a chimmi bia lawng si loin ziah hla a tuah? Tiah cun kha Israel mi nih khan fel tein an theih khawh nakhnga bia lawng si loin a ka bak in an sik khawh ding, an hna theih lawng an ka bak in an sak khawh dingmi hla a rak serpiak i te cu kan ṭhat te. Thaizing ah cu hla cu kan zoh lai cu. Zei bantuk hla dah a si timi kha Pathian hna tlang ahcun kan zoh hna lai. A ṭha tuk tuzing kan cawnmi hna zong thil ṭha taktakmi kan hmuh hna. Moses farewell speech kan ngai leng mang i hmanung bik biacah hi zeitluk in dah sunlawi ti zong kha kan caah a sullam hna kan nih kan chan zong ah hi nih hin sullam a ngeihnak tam pi um. Zeicah Paul nih maika ta bak a van lakmi te hna kha zeitluk in dah a ṭhat ti zong kha kan nunnak cio ah thar in thei hna usih. Pathian nih thluachuah kan pek piak ko seh. Amen. Amen. Ah, hallelujah. A ṭha taktak si. A dih lai ah hin zei thil paoh hi a thaw ti si le. A thaw taktak tuzan cu. E thaizing labang cu hi nakin a thaw chinchin lai i Moses hla hna kha ka pa he aw ṭha pa rua ka ti. Vai ah Moses hla zong cu biafang zoh awk hna ṭha te hnga ma ti ka ta khan thaizing ah khan rak i ngaih cio ko ne u law kan lawm hringhran i tu na van chimmi te ah khan ka duh ngaimi cu a aw ṭhami Pathian nih pahrang a pekmi hna hla an sak khi cu a ngaih nuam ngai ko nain a phung i kan ruah i a aw ṭha bak lomi hna ke thiam hna seh ti phun i hla a sa kho bak lomi hna kan thiammi hna khi cu keimah zong khi ka ruat ngaingai le bantukin te kan pa pakhat simi nih kha bantukin zapi thei te ah na van chimmi zong cu ruah lo awk a ṭha lomi thil si i kan i lawm tuk i zeipaoh hi remh hi cu a tlai tim lo le remh khawh cio zong cu kanmah le kan umnak hmun cio rak i zuam hna si law kan i lawm hringhran timi kha van nolh ka duh i ka pa leh awk a ṭhat cun ka let law leh awk a ṭhat lo cu poi lo mu hika hin kan unau pa nih a kan halmi cu Steven Rung Ceu e vai ah hramthoknak in biaphuan tiang hi voi zu hrawng hrang a rel cang ti si le leh awk a ṭhat sul ah hiti bia hramthoknak in biaphuan tiang khi voi zeizat dah a lim ti khi si ko. A voi zong cu tam tuk la le. Ka lim zat ka thei lo. Ka rel lo. Ka lim zat hi ka thei bak lo. Asinain biakam thar hi cu voi khat reng lo cu ka rel cang lai. Amen, amen. Biakam thar hi cu. Biakam hlun kha cu ka thei ti lo. Zeizat set ti kha ka thei lo pi si. Pathian zaangfahnak thawngin ka rel lengmang mi si. Ti a ṭha tuk, a ṭha tuk. Si, si, si. Ah, hika in Steven Rungceu zong kha te, na biahal mi te kha, ka hin ka pa nih a van leh ko i, biakam hlun kha cu ka thei lo sihmanhsehlaw biakam thar cu a tlawm bik voi zakhat tal cu ka chuah lai a ti. Biakam hlun zong cu hei tawk ko law hi vialte leh timi cu voi tam lak kha a rel ko lai ca kan te. Eh, kan lawm tuk ka pa. Siseh, thaizing tu ah Bawipa nih kan zaangfah seh tonnak kan pe seh ti. Tuzan cu ti khan kan caan kan vun dihter ko lai i nangmah nih thla kan campiak law thaizing ah tonnak ding ca Pathian sinah thla kan campiak. Oh, thla ka cam lai. A thiangmi ka pa kan i lawm tuk. Tuzing ah hi bantukin tonnak caan ṭha na kan pek. Kan hman liomi seh thilri zong zeihmanh hnahnawhnak um lo te in a hramthawk dong tiang na kan tlaihpiak kan i lawm taktak. Kum za le kum 20 simi na sal Moses nih na miphun Israel mi hna cia hmanung bik bia a cahmi hna hi kan caah sullam ngei tein kan i tlaih khawh nakhnga le nangmah sinin lam a kan pialter khotu milem hakkauhnak hna hi kan hrial khawh nakhnga le nangmah duhnak hi zeidah a si ti hngal in aa nunpitu kan si khawh nakhnga a ngaitu vialte cung na thluachuah tlung ko seh. Aw ka pa kan i lawm. Thaizing lei zongah mai Moses cauk panganak a hmanung bik bia i ruah ṭhan kho dingin caan ṭha na kan pek kan herh ko. Lam kan hruai hram. Sunparnak vialte tu na ta si ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Hallelujah, hallelujah. Kan lo. Ah, mah mak tha neo thaizing kan tong hna lai. Eh, nan zapi te mang tha din hau. Chun tha tuk lo pa.